arapan. Assignment so agdala nagawaan, apektado'y graded eskwilaan. Napupuyat irad panag-cellphone, at iraon ipya ang gadpalbangon. Kaagwan laag mira abangon, sinanay apilagatlan man si sermon. Unor kat ganggan na sa reateng mo, lapot sa tansupang kaabigan mo. Sa tay panag-cellphone walay oras to, at kaniman si cellphone no pulos na trabaho. Mangiba kaya ungki may abong, biyan mapulpulos supang itanda na balon. Ateng mo'y manlikat no si kay untulong, biyan wala subong guna, ateng mo'y ag-umbarong. Unor kat ganggan na saray ateng mo, lapot sa tansupang kaabigan mo. Sa tay panag-cellphone walay oras to, at kaniman si cellphone no pulos na trabaho. Sa tay panag-cellphone at walay oras to, at kaniman si cellphone no pulos na trabaho. Alabas ya panag-cellphone, manggaway sakit na ulo.